Аҵарауаҩ иеицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Владимир Анқәаб 85 шықәса ихыҵра инамаданы иара ихьӡ зху аԥсуа-адыгатә филологиатә центр иҟанаҵаз алаҳәарала имҩаԥган апоет ирҿиамҭақәа исахьаркны рыԥхьара аицлабра. Бзиа збоит лымкаала, сгәыбылра зышьҭыҵ, бзиа збоит Аԥсны ауԥшәыл, Кавказ ахышәҭыҵ. Бзиа збоит, избанзар, сыԥсҭазаара иаԥашәоуп, иара гәы-сал иааит, шьа иалоу иаражәоуп. Сыбла даахыҵуам, ишԥазури? Дабазбои? Бабаҟоу, сан, бабаҟоу? Быҟам ҳәа, о мап, ус сазхәыцуам, бхы цәырга, саб игәах са садмырган. Араҟа еиҿкааз аицлабратә еиԥылара ахь иаҵанакуеит Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аԥсуа школқәа аҵаҩцәеи иара убас Нхыҵ Кавказ инхо ҳаиашьаратә жәлар ари аицлабра зҽалазырхәыз астудентцәа. Араионқәа рҿы актәи атур мҩаԥысын, ашколқәа рыбжьара араион цыԥхьаӡа. Уаҟа еилкаахаз хҩы-ԥшьҩы, нас аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылоз, иахьа араҟа иара ихьӡ зху ацентр аҟны ахыркәшаратә етап ҳәа мҩаԥысуан. Аԥсны анҭыҵ ари аконкурс зҽалазырхәыз ҳаиашьаратә жәлар рҵараиурҭатә студентцәа реиҳараҩык аԥхьон аԥсуа рҿиаҩы иажәеинраалақәа ҳашьцәа рбызшәахьы иеиҭаго. Владимир Анқәаб иҩымҭақәа урыс бызшәала мацара акәымкәаны, дара рбызшәақәа рыла еиҭаганы, аҟабарда-черқьес бызшәала еиҭаганы иаԥхьоит, иара убас аедыгь бызшәалагьы еиҭаганы иаԥхьоит, абаза бызшәалагьы еиҭаганы иаԥхьоит. Уигьы иҭрагьы шьаҿа дузар акәхап, ҵакы змоу. Егьыс 85 шықәса ихыҵра инамаданы иазԥхьагәаҭаз аусмҩаԥгатәқәа ируакуп рыцхә 22 рзы Адыгеитәи аҳәынҭқарратә университет аҟынтәи иеицырдыруа аҵарауаа Берсиров, Унарокова уҳәа реиԥш иҟоу алекциақәа ҳастудентцәа, ҳарҵаҩцәа рзыҳәан араҟа ҳа ҳҿы алекциақәа мҩаԥыргон. Иацы 23 рзы жәларбжьаратәи аконференциа абызшәа аиқәырхара, ахатәы бызшәа, алитература, афольклор, урҭ рҭагылазаашьеи реиқәырхареи ахьӡҵаны аҭҵаарадырратә практикатә конференциа мҩаԥысуан. Ари арыцхә инақәыршәаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа ртәы ҳзеиҭеиҳәеит Владимир Анқәаб ицентр аиҳабы Ахра Анқәаб. Ҳаимадара, ҳаибабара, ҳаиҭанеиааира мыӡырц, ԥсыхәа ахьынӡамоу ала, аҽарҵаулаларатәы, еиҳараӡакгьы изызҳауа аҿар дара-дара еибадырратәы, анаҩсгьы урҭ реимадара мыӡырц. Уи ада ԥсыхәа шҳамам, мамзаргьы уи шхымԥадатәу зегьы иаҳдыргәышьоит, ҳаамҭа иаҳнарбахьеит, 30 шықәса раԥхьа ҳажәлар ҳаԥсадгьыл арыцҳара ду инҭагылаз, шьхыла ихыҵны иааны иҳавагыланы ҳадгьыл ҳацзыхьчаз рхаҭарнакцәа роуп. Араҟа имҩаԥгаз аиашьаратә еиԥылара ахықәкы атәы ҳзеиҭеиҳәеит ари аус ҭакԥхықәра зду. Иара еицаҳдыруа ижәеинраала ироман «Абрыскьыл» аҟнытәи иҟоуп уаҟа ацәаҳәақәа «Абрыскьыл рышьҭухырц суҳәоит» ҳәа. Убри девизс иҟаҵаны сынтәа ҳиааира 30 шықәса ахыҵреи инеимаданы, аессеқәа рыҩра аконкурс азԥхьагәаҭан. Иашоуп, аессе аҩраҿы зхалазырхәыз хыԥхьаӡарала ирацәаҩымхаӡеит, нас 70-ҩы рҟынӡоуп иҟалагәышьаз, аха асахьаркыратә аԥхьараҿы иахьангьы исҳәеит, араионқәа рҿы актәи атур мҩаԥырго хы-хәҩы-ԥшьҩы иалкаахо ҳәа, аха инацҵаны, ганкахьала игәеизҳароуп, хымԥада, исахьаркны аԥхьара рылшаратәы ахатәы бызшәала бзиа ибаны гәыкала иазнеины аԥхьара рҿы хазыҟарҵо. Исҳәарц исҭаху, абанҭ азаиавкақәа ҟазҵаз рнаҩс, хаҭала ҳалахәзар ҳҭахуп, ҳашколқәа хаҭа-хаҭала иааны зҽалазырхәыз ыҟоуп. Иалкаахо, хымԥада, ацентр ахьӡала ҳамҭақәа ранашьахоит, аессе аҟны аԥаратә ҳамҭа ыҟан, ахыԥхьаӡара ҳамҳәап, нас ахыԥхьаӡара уаҩ дынзырхо акәым иара, аха ишакәхалакгьы дызлалнакаауа. Иара убас исахьаркны аԥхьараҿы зхы алызкааз аҵаҩцәа хықәкыла абжьаратә ҵара анахҭыркәшалак аԥсуа бызшәеи алитературеи занааҭс иалызхуа ауниверситет аҿы имҩаԥысуа олимпиада ирнаҭо алшарақәа рауеит. Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Гәахаа, Абаза аканал азы.